күнүнэн убаастабыллаах жюри, күрэх кыттааччылара уонна көрөөччүлэр. Биһиги Майатааҕы методическай холбоһук бэйэбитин билиһиннэрэрбитин көҥүллээн, ол курдук холбоһукка киирэллэр Мичил, Сардаана, Кэнчээри оҕону сайыннарар кииннэр уонна Чуораанчык оҕо уһуйаана. Биһиги Майа кумуота Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр биир ыал курдук ыаллаһан олоробут. Чугас буоламмыт элбэхтэ бэйэ-бэйэбитин кытта көрсөбүт, алтыһан үлэлиибит, опыт атастаһабыт. Майа кэнчээри ыччата инникилээх буоларын туһугар күннэтэ айабыт, тутабыт. Үлэбит хаамыытын Мэҥэ Хаҥалас улууһун иитии концепциятын хайысхаларынан наардаан ыытабыт. Ол курдук, Мичил оҕону сайыннарар киин полилингвальнай үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ ылсан үлэлиир. Бу үлэ чэрчитинэн уһуйаан хас да проектардаах. Биир оннук проегынан уһуйаан ветеранын, талааннаах иитээччитин Забровская Евдокия Николаевна сырдык аатын үйэтитэн «Мин детсааппын таптыыбын» диэн хоһоон күрэҕэ сыллата ыытыллар. Мичил оҕону сайыннарар киин 2017 сыллаахтан английскай тылы уһуйааннарга үөрэтиини киллэрбитэ уонна улууска, республикаҕа үрдүктүк сыаналаммыта. Бу чэрчитинэн омук тылын оҕоҕо кыра сааһыттан билиһиннэрэр инниттэн Magic English сылын аайы ыытыллар английскайдыы хоһоон күрэҕэ киэҥник тэриллэн ыытыллар. Маны таһынан уһуйаан сааскы ылааҥы күннэри көрсө эти-хааны чэбдигирдэн Зимние забавы диэн улуус иһинэн ыытыллар спортивнай күрэҕи көҕүлээн тэрийэр. Күрэх бастаан эмиэ Майа детсадтарын иһинэн саҕаламмыта, дьон биһирэбилин ылан билигин бүтүн улуус иһинэн ыытыллар бэрт көхтөөх, үгэс буолбут тэрээһин буолла. Сардаана ону сайыннарар киин 2018 сылтан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иитии концепциятын олоххо киллэрэргэ диэн соруктары туруорунан Удьуор утумун оскуолата бырайыагын чэрчитинэн айар куттаах дьиэ кэргэн улуустааҕы конкурсу 2020 сылтан тэрийэн ыытар. Айар талааны конкурс араас жанрыгар ырыаҕа, үҥкүүгэ, уустаан-ураннаан ааҕыыга, музыкальнай инструмеҥҥа оонньоон, фольклорга уонна оригинальнай жанрга көрдөрүөххэ сөп. Конкурс бастаан Майа уһуйааннарын иһинэн ыытыллан саҕаламмыта, билигин номнуо төрдүн түөрт дьиэ кэргэн улуус бары муннуктарыттан кыттыыны ыллылар, дьоҕурдарын, талааннарын көрдөрдүлэр. Сардаана оҕону сайыннарар киин сонун саҥа проектардаах, биир оннук проегынан сайдыы ыллыгынан диэн консультативнай киин буолар. Ол курдук, үөрэхтээһин туһунан федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран 2016 сыллаахха сайдыы ыллыгынан консультативнай-методическай киин тэриллэн үлэлиир. Бу киин тэриллиэҕиттэн төрөппүттэргэ, оҕолорго, оҕолоноору сылдьар ийэлэргэ анаан араас хабааннаах сүбэлиир, үөрэтэр дьарыктар, мастер-класстар, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Кэнчээри оҕону сайыннарар киин көҕүлүһэнинэн Ытарҕалаах үрэх диэн экологическай проект үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Майабыт ортотунан устар Ытарҕалаах үрэҕи харыстыыр сылтан бу проегы үлэҕэ киллэрбитэ. Салгыы уһуйаан Майа тэрилтэлэригэр ыҥырыы таһааран, Майатааҕы Владимир Петрович Ларионов аатынан орто оскуола Майа олохтоох дьаһалтата өйөөбүттэрэ. Бырайыак иһинэн оҕолорго аналлаах уруһуй куонкурстара, аралдьытыылар, дьарыктар, оонньуулар, уус-уран ааҕыылар, үлэһиттэргэ уонна төрөппүттэргэ үрэх кытыыны ыраастааһыҥҥа субуотунньуктар, акциялар, Педагогтарга оонньуулары, методическай пособиелары оҥорууга конкурстар ыытыллаллар. 2018-19 үөрэх сылыттан бу үлэҕэ Майа уһуйааннарын кыттыһыннаран араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук, Ыраас уу чэгиэн олох төрдө уруһуй куонкуруһа, Мин Майам научнай чинчийэр ааҕыылар, Ытарҕалаах үрэх кытыытын көмөлөөн ыраастааһын, Комсомольскай болуоссакка оҕолорго анаан төрөөбүт дойдубут айылҕатын харыстыаҕын квест-оонньуу, экологическай флешмоб, онтон да атыттар ыытыллаллар. Майатааҕы Чуораанчык оҕо саадын көҕүлэһинэн олус сэргэх проектар ыытыллаллар. Биир оннук тэрээһининэн Family Fest диэн дьиэ кэргэн күрэҕэ буолар. Саха ыала бу өрүү эйэҕэс, ис киирбэх, киһи кута-сүрэ тохтуур, дууһатын сылаанньытар ытык эйгэ нус-хас олох эргийэр киинэ. Family Fest күрэх дьиэ кэргэни көлүөнэнэн ситимниир, сомоҕолуур, түмэр сыаллаах сылын ахсын куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар фестиваль күрэх буолар. Иккис проект «Үтүө клевер». Бу социальнай-экологическай проект 2019 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас муниципальнай оройуон төрөөбүт дойдум кэрэ айылҕатын харыстыыбын иитии концепциятыгар олоҕуран оҥоһуллубута. Ити курдук, Майа уһуйааннарын бары кэриэтэ улахан хорутуулаах бырайыактарын бастакы хараҥаччылара методическай холбоһук иһинэн ыытыллан, тупсан, улаатан, кэҥээн таҕыстылар. Хас биирдии бырайыак барыта уһуйааннар биир тэтимҥэ киирэн, хардарыта көмөлөһөн үлэлээбиттэрин түмүгэ буолара саарбаҕа суох. Майа уһуйааннара куруук бииргэ, өрүү үрдүккэ, наар сырдыкка, мэлдьи кэрэҕэ!